Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Атәыла ахада Аслан Бжьаниа диԥылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин. Аԥсни Урыстәылеи русеицура иадҳәалоу азҵаатәқәа ирылацәажәон аиԥылараҿы. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзакь. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Муса Егзакь аконгресс анапхгараҿы имҩаԥиго аусура, анаҩсгьы ареспублика акультура доуҳатә ԥсҭазаара арҿиара акырӡа дшацхраауа. Уџьабаақәа. Бзиала уаабеит, Муса Хапал-иԥа, убара ҳаигәырӷьеит, ҳаиқәшәара сазыразуп, Аԥсны уџьабаақәа рацәоуп, уԥсадгьылоуп, убри аҟынтәи ирлас-ирлас уахьааиуа иҵегьгьы ҳаигәырӷьалап. Аусқәа аконгресс иаҳчԥауа ауат рыцӏагьи цӏолата тӏакӏв хӏрылашәыгӏварц йстахъыпӏ. Хӏуысқәа рыцӏагьи йшбзихуш, ауагӏа рыцӏагьи йшхӏыргвыргъьуш, хӏкъаруква йалахӏцӏапӏта йхӏрыпшдзапӏ. Аԥсны апрокуратура хада аусҭҵааратә усбарҭа атәыла арепатриациа азы ԥасатәи аминистр Беслан Андреи-иԥа Дбар иганахьала ашьаусҭҵаара хацнаркит имаҵуратә ҭагылазаашьа ихы иархәаны имҩаԥигоз аусура инамаданы. Апрокуратура ахада адырра злаҟанаҵо ала, арепатриациа ԥасатәи аминистри аргыларатә наплакы «Ремстрой 2012» анапхгаҩы Лакербаиа Амиран Гьаргь-иԥеи арепатриациа афонд атехникатә хылаԥшразы анџьныр Денис Роман-иԥа Ақаҩбеи аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи изакәанымкәа аԥарақәа бжьыргеит. 2018 шықәса инаркны 2020 шықәса Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭан зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа реиланхарҭақәа иахьрыҵаркуа аӡымҩангагақәеи аканализациақәеи рышьҭаҵаразы аусурақәа нагӡоушәа ашәҟәқәа еиқәыршәаны. Убас изакәанымкәа идырхиаз ақьаадқәа инарықәыршәаны, арепатриациа азы усҟантәи аминистр Беслан Дбар адҵақәа инапы рыҵеиҩит арепатриациа афонд аҟынтәи аргыларатә наплакы «Ремстрой 2012» ашҟа аԥарақәа риагаразы. Абас ала, акоммерциатә банкқәа Универсал банки Амра банки рышҟа инашьҭын 25 296 596 мааҭ. Анаҩс урҭ аԥарақәа Амиран Лакербаиеи Денис Ақаҩбеи Беслан Дбари рнапаҿы иҟалеит. Усутә визитла Москва иҟоу акультура аминистр Гәдиса Агрба диԥылеит ақалақь Москва акультуратә ҭынхақәа рзы адепартамент аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Мирзоиан. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан ари ахырхарҭа аганахьала аимадарақәа рырҭбаара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Москва инхо ҳџьынџьуаа рхеилак ахантәаҩы Беслан Агрба имшира идиныҳәалеит. Ҭелла имҩаԥысыз аиҿцәажәараҿы Аҳәынҭқарра Ахада Беслан Агрба изеиӷьеишьеит агәабзиара, ақәҿиара дуқәа, аманшәалара. Москватәи ҳџьынџьуаа рхеилак ахантәаҩы 62 шықәса ихыҵит. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» аҿы имҩаԥысит ҳтәылаҿы афымцалашара аҭагылазаашьа иазку аусутә еилацәажәара. Уи далахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Аиԥылараҿы араионтә ҟәшақәа рхаҭарнакцәа ҳазҭоу амзазы имҩаԥыргаз аусурақәеи, насгьы иахьазы афымцеихшарҭақәа ирымоу ақәыӷәӷәарақәеи ирзааҭгылеит. Аиԥылара аартуа «Амшын Еиқәа афымцамч» адиректор хада Михаил Логуа иазгәеиҭеит ареспубликаҿы афымца амчхара асистема аҭышәынтәаларазы аусурақәа жәпакы шымҩаԥгоугьы, уи иамоу ахархәара иахәҭоу арбагақәа ишреиҳау. Иара убас иазгәаҭан Гагратәи, Гәдоуҭатәи, Аҟәатәи араионқәеи Аҟәа ақалақьи рҿы афымцалашара ахархәара шеиҳау, егьырҭ араионқәа рҿы аасҭа. Аиԥылараҿы излацәажәоз азҵаарақәа ируакын ҳтәыла ауааԥсыра рахьтә афымцалашара ахә ахшәаараҿы альготқәа змоу рсиақәа ишрыхәаԥштәу, насгьы дара афымцамч рхы ишадырхәо ишацклаԥштәу. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган иазгәалҭеит ари ахырхарҭала аусурақәа мҽхакы ҭбаала ишымҩаԥгалатәу, ҳтәыла араионқәа рҿы афымцалашара ахархәара аиҵатәра аус азы аусурақәа цоит, урҭ раан азакәан еилагарақәа алыркаауеит. Аҟәа араион аҿы имҩаԥгаз аусурақәа иаанарԥшит 57 ҭӡы, хфазак змаз. Урҭ рҟынтәи 12 аҭӡы аҿыхын, избанзар ирымаӡамызт иақәнаго ақьаадқәа. Егьырҭ рҟынтәи ираҳҭаз ақьаадқәа рыла арахь Черноморэнерго ахь иааны адокументқәа аларҵоит, аусурақәа мҩаԥысуеит. Егьирахь иҟалаз авариақәа ирыхҟьаны ԥшь-трансформаторк блын. Ихаҭа арахь Черноморэнерго иааҳгақәаз рҟынтәи рыԥшьбагь ҿыц русура мҩаԥыргартә атәы рҭыԥқәа рахь иқәҳаргылеит. Убарҭ атрансформаторқәа ибжьысыз зегьы зыхҟьаз ақәыӷәӷәарақәа иҟоу, ирацәоу ақәыӷәӷәарақәа ирыхҟьаноуп. Иара ақыҭақәа иргылоу атрансформаторқәа роуп. Ус атрансформаторқәа хатәқәа иқәгылаз, 10 000 вольт ала иқәгылоу, урҭ зегьы аҿыхуп. Имҩаԥаҳгоит, иахьагьы аҿыхрақәа ыҟан. Аманиақәа рзы ирацәоума иалукааз афермақәа? Хфермак аарԥшын, 100 киловаттк ирзынаԥшуа фермақәа хԥа, егьирахь ҩ-ҭӡык, 25 киловатт, 17 киловатт, урҭгьы аҿыхын. Аусура уи аганахь мҩаԥаҳгоит аԥхьаҟагьы. Ҩаԥхьа ҳаиҭазыхынҳәуеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Мыса Егзаки реиԥылара аконгресс аофис аҿы иаҳа инарҭбааны имҩаԥысит. Аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусура шеиҿкаау, хықәкы хадақәас ишьҭнахуа, излашьақәгылоу аструктурақәа, аҩныҵҟа иаԥҵоу ахеилакқәа уҳәа ирызку аинформациа. Иазгәаҭан адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахатә саит фбызшәак рыла аус шауа. Урҭ аԥсуа, абаза, аурыс, англыз, аҭырқә, араб бызшәақәа роуп. Уи еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәа ажәабжьқәа ирыцклаԥшларц алшара шаԥнаҵо. Иҳәан, аԥсуа бызшәа ахархәара еиҳа назҿлымҳара шаҭалатәу, еиҵагылоу аҿар рхатәы бызшәала ицәажәаларц, агәыбылра ркыртә аҟаҵара хықәкы хадас иҟазар шакәу. Абри еиқәаҳаԥхьаӡаз зегьы ус дуқәоуп, аха абас ҳанеиқәшәо, ԥсышәала имҩаԥаҳго аҟынӡа ҳаннеилак, убысҟаноуп алҵшәа анҳауаз ҳәа, сара схаҭала исыԥхьаӡоит. Абарҭ аҿар анцәа иныҳәаша, убриаҟара русушьа ҳгәаԥхоит, ргәы хыҵ-хыҵуа, иҟарҵозеи, гәмышәа пату ақәаҳҵоит. Аха зеиӷьшьарак ҳамоуп, аусқәа еиҿаҳкааша ҳәа. Иахьа ӡӷабк днатәаны ԥсышәала дкьыԥхьны абри делопроизводство ҳәа изышьҭоу аус ҟазҵо дҳамаӡам. Сара 15 ҵуеит абас аӡӷаб слышьҭоуп. Убри аҩыза алагалажәа ҟаҳҵеит, ишәгәалашәо сыздыруам. Шәааи, абри ацентр иадҳәалан абраҵәҟьа еиҿаҳкаап, иаҳҳәап, акурсқәа. Абри зехьынџьара ирҭахуп. Абызшәа ҳарҿиарц ҳҭахызар, еиқәҳархарц ҳҭахызар, абас ихәарҭақәоу акы. Абра аӡә далацәажәоит курсы по изучению. Абри ашәҳәа зегьы реиҳа убри сгәаԥхеит. Ҳара ара аофис аҿы аԥсуа бызшәа курсқәа ҳамоуп, Нона Тәхәазба имҩаԥылгоит. Аус зуогьы аконгресс аҿы абжеиҳараҩык аԥсшәа ҳдыруеит, иззымдыруа иааиуа амза аҵара иалагоит. О, убри бзиоуп, убри сгәаԥхеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзак иазгәеиҭеит ари аконгресс аҿы зегь рыжәҩа еибыҭан апроектқәа шынарыгӡо, аконгресс ахықәкы хадақәа ишыруаку еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа реигәныҩра. Ари аусқәа иадҳкылуа, ҳацыҭа ҳрылацәажәауа, дасузлакгьы изычԥауа, аус дааҵагыло, ауаса иаҳчԥарыкәын, ауаса ҳхәыцрыкәын, ҳусқәа шәабыж ибаӷьахушт, ибзиахушт. Ауи акәыпта, ауи иаԥхахауата ҳгәы итәу, ҳуаахъа дасузлакгьы ҳгәы итата ҳазцауа, ҳгәы итата дасузлакгьы ҳазлаидгылуа, ауи ихъа италуата, ауи игәы иалалуата, ҳгәқәа цқьата, ҳажәақәа аҟару иалата иаҳҳәауа ирзынарӡаныс ҳҭахыпӏ дасузлакгьы. Ауи абызшва, акультура, ҳхьабзақәа, ауат иадҳкылраныс ҳҭахыпӏ, ауат ҳхьчарныс ҳҭахыпӏ. Ауаса Аԥхьахауата ауат ҳҟазарала ҳшәажәауа ауагӏа йадхӏкӏылра атахъыпӏ, ауагӏа йайчважвара атахъыпӏ. Аконгресс аусура иазку ақәгыларақәа раамышьҭахь Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзакь хырхарҭа рацәала еиҿыркаауа ауснагӡатәқәа рзы. Иагьазгәеиҭеит аконгресс аусура ахә ашьара шыуадаҩу. Зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп иҟашәҵо аус. Избан акәзар, абарҭ апроблемақәа ишьҭышәхыз, апроблемақәа шәызхаҵгыло, еиҿышәкааз аус, уи имариаӡам. Сара иџьасшьоит, шәара шәбизнесменуп, ари заамҭа злашәыԥшаауа, ари заус шәахаҵгылартә, агәалаҟазаара шәызҭо амч убри Анцәа шәигмырхааит. Ҭаацәак, аӡәык, абни арҵаҩы аҟазара дзырҵоз, убри мацара ида уаҳа аӡәгьы шәимыцхраарзаргьы иаҳҳәап, убригьы ахәшьара ду амоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳазлацәажәо апроблемақәа зегьы иашоуп. Абарҭ шәызҿқәоу аусқәа рымышьҭахь иҵегь аха шәоур, аҳәынҭқарра апроблемақәа ргылараҿы иаҭаху азҵаарақәа рҿы убригьы ҳа ҳзыҳәан даара аҭабуп ҳәа шәасҳәон. Ибзиаӡаны ижәдыруеит, хәба-фба документ шәрыхәаԥшыр сҭахуп, ҳара ҳконституциа, нас ишԥаҟалеи ҳҭагылазаашьа 2008 шықәса рзы ҳхьыԥшымра азхаҵара, убри аамышьҭахь иҳамоу аиқәышаҳаҭра аурыс ҳәынҭқарреи ҳареи, иахьатәи аҭагылазаашьа, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа, ара Кавказ имҩаԥысуа ахҭысқәа, Карабах иҟалаз аҭагылазаашьа иҟази иҟалази аҽаԥсахит. Аԥхарра зҵаны имҩаԥысуаз аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аконгресс аҭаареи уи аусура аиҿкаара иацу акәамаҵамақәа рзыӡырҩреи гәахәарыла ишидикылаз. Амра Зарандиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 24 рзы адунеи зегьы аҿы иазгәарҭоит аимҳәа ду аҿагылара жәларбжьаратәи амш. Уи азгәаҭара ахацыркын 1982 шықәсазы адунеи зегьтәи агәабзиарахьчара ахеилак аӡбамҭала. Жәларбжьаратәи агәабзиарахьчара еиҿкаара иҳанаҭо аинформациала, есышықәса миллионла ауааԥсыра аимҳәа ду ачымазара рыхьуеит. Уи иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵуа рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Убри инамаданы, 1982 шықәса инаркны жәларбжьаратәи аимҳәа ду аҿагылара амш азгәаҭара аларгалеит. Иара убри ашықәсан ауп анемец амикробиолог Роберт Кох аимҳәа ду зырҿио ачымазара ҿкы бааԥсык Коха ҳәа изышьҭоу абактериа аныиԥшаа. Аимҳәа ду ари инфекциатә чмазароуп, еиҳаракгьы иара аха знаҭо арԥҳақәа роуп. Уи инаҷыдангьы ауаҩы ицәеижь, ибаҩқәа, илақәа, инервтә система. Аимҳәа ду ауаҩы ихьыр ҟалоит ҳауала, аԥсшәа еибыҳәарала, аимҳәарала, ари ачымазара змоу имаҭәарқәа рҟынтәи. Иҳәатәуп абактериақәа аҳауаҿы 3-мз рыҩныҵҟа ишыҟоу, убри аҟнытә асаба зыҩноу ахыбрақәа аинфекциа аларҵәара иахыҵхырҭоуп. Симптомқәас иамоу, актәи асимптомс иамоу ауаҩы нас имч каԥсоит, ашоура шьҭихуеит. Ԥшьышықәса ҵуеит аимҳәа ду ахәшәтәразы ареспубликатә диспансер еиҭашьақәыргылоижьҭеи. Араҟа иахьатәи аамҭазы иааизакны аҽыхәышәтәра иахысуеит 87-ҩык ачымазцәа. Урҭ рахьынтә адиспансер аҿы шьҭоуп 33-ҩык, егьырҭ аҩны рҽырхәышәтәуеит. Араҟа иҟоуп ԥшь-ҟәшак. Ачымазара уадаҩны изхызго рыҟәша уаҟа 10-ҩык рҟынӡа ишьҭоуп. Иҟоуп еиҳа имарианы изхызго рыҟәша, MDR ҳәа изышьҭоу аҟәша, ачымазаҩ ахәшәқәа инаало-инымаало ахьеилыркаауа, иара убас адкыларҭатә ҟәша. Зегь раԥхьаӡа иаҳҭо ацхыраара абра априемное отделениеҿ днеиуеит, уантәи аврач дихәаԥшуеит, ишәоит, ишоура гәеиҭоит, идавление гәеиҭоит, игәы аус шауа гәаҳҭоит. Нас иаҭаххар арентген ахь дықәҳҵоит, уа иҭаҳхуеит, дахәаԥшуеит. Икартина шыҟоугьы, убри зегьы. Иҟоуп иара убас ахәыҷтәы ҟәшагьы, аха анцәа иҟынтә араҟа иахьатәи аамҭазы аӡәгьы дышьҭаӡам ҳәа азгәалҭеит амедеҳәшьцәа реиҳабы Аида Даӷәызԥҳа. Абыржә ҳахьгылоу аҟәшаҟны ахәыҷқәа ротделение ҳәа иашьҭоуп. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, ҩышықәса раахыс ахәыҷқәа шьҭамлаӡац араҵәҟьа. Иааиуеит, ицоит, аҳақьым лҿы, ахәыҷқәа рҳақьым дҳамоуп ара, Аза Рутиуновна Арзуманиан. Нас уҩыза рыдлымбалаӡац араҵәҟьа ишьҭалҵартә еиԥш. Ус ишьҭоу ачымазцәа рыхшаа зегьы аконтактникқәа ҳәа изышьҭоу, убырҭ аауеит, игәалҭоит, анцәа иҟынтә ирымаӡам, профилактика ҟалҵозар, уи нас хәшәқәак рырҭоит, ирзылҩаауеит, ара ҳаԥҭека аҟынтә ироуеит, ирыманы аҩныҟа ицоит, ианынҵәалак, нас иахьынхо аҭыԥ аҟны амбулаторный пунктқәа рахь инеиуеит, иргоит. Аимҳәаду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер анаҩсгьы ҳтәыла араион цыԥхьаӡа иҟоуп амбулатортә пунктқәа. Аграфикқәа ҳамоуп, авыездқәа ҟаҳҵоит ҳарҭ раион цыԥхьаӡа, амашьына цоит, аврач дцоит, амедсестра дцоит. Иаҭаххар, нас, анализқәа ааргоит, шьа, мокрота инаркны, нас уахь, арахь иааргоит. Уахь ахәшәқәа ргоит, ҩымчыбжьа рахьыз, ҩымчыбжьа рахь знык-знык иныҟәоит. Ну, пункт цыԥхьаӡа. Ахәшәқәа ргоит, ачымазцәа гәарҭоит, егьуеит, абас абри аҩыза аграфик ҳамоуп. Араҟа аҽыхәышәтәра иахысуа ачымазцәа макьанаӡа ковид-19 аӡәгьы идрымбалаӡацт. Уи инаҷыдангьы иҳәатәуп аимҳәаду зыхьуа рхыԥхьаӡара акырӡа ишагхаз. Ари ашықәсала иуҳәозар, ицаз ашықәс иналаҵаны, ачымазара зыхьуа иааиз рганахьала даара имаҷуп. Аиаша азыҳәан, иахьатәиала, 87-ҩык, ааҩык рҟынӡа, нас, ахьыҟаз, 20-ҩык рҟынӡа рҽырхәышәтәхьеит, ашықәс, нас, абжьара. Абас иҟоуп, нас, астатистикала иуҳәозар. Хәышықәса ирылагӡаны аимҳәаду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер аҿы 375-ҩык ауааԥсыра ари ачымазара иаиааихьеит, аха иҟоуп иара убас аҽыхәышәтәра мап ацәызкуа, урҭ иааҳакәыршаны иҟоу ауааԥсыра рзыҳәан ишәарҭоуп. Ҳара ҳаԥсуаа хәыҷык зегьы ҳарцәыԥхашьоит, аҽыхәышәтәра ҳацәыԥхашьоит, ачымазара ҳацәыԥхашьоит. Аӡәы иаҳарҳәо ҳшәоит, ари зысҳәа ҳахьи, зҳахьи, уи ачымазара ус иҟаӡам иара. Иухьыр ауеит, иумыхьыр ауеит, аха иузырхьуа иоуп иԥхашьаша, иузырхьуа. Уи ачымазаҩ дышьҭазароуп, дҽихәышәтәроуп. Иааигәа-сигәа иҟоу ауаа еидмырхьырц азыҳәан, убри ихы ақәҵаны ихы ихәышәтәроуп. Убри ауп зегь раԥхьаӡа иҟоу. Профилактикак аҳасабала ауаа ирабжьажәгои? Профилактикак аҳасабала ираԥшьаҳго убриоуп, нас ианахәҭоу иааны рыҽгәарҭаларц, изыхьхьоугьы, ҩынтәгьы зыхьхьоу ыҟоуп. Убырҭгьы нас аамҭак, ҽҳәарак рырҭоит, аҳақьымцәа иааны рыҽгәарҭоит, ҩымз рахь знык, хымз рахь, шықәсык-бжак абжьарак иааны рыҽгәарҭоит, иҭырхроуп рыԥҳақәа, нас анализқәа, егьиқәа абас зегьы гәарҭоит. Аимҳәаду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер иахәҭоу ахәшәқәа зегьы рыла еиқәнаршәоит ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра. Араҟа аҽыхәышәтәра иахысуа ачымазцәа зегьы рыхәышәтәра хәыда-ԥсадоуп, аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵоуп, ҽнак хынтә акрырҿарҵоит, аха иагьа ус акәзаргьы иҟоуп ауадаҩрақәагьы. Афлюорограф аус ауеит изы ауаа рацәаҩ гәаҭара рзыҳәан, аха уажәы аус ауӡом, ҩышықәса аҟара иҵхьеит. Иауазгьы иаҳа еиӷьын. Рентгеновская трубка изышьҭоу убри иаҭахуп. Уи азыҳәан аԥара аҭахуп ирацәаны. Иара убас адиспансер аҿы апроблема хаданы иҟоуп аспециалистцәа разымхара. Еиҳаракгьы афтизиатрцәа роуп иаҳзымхо. Аҿар ирҭахӡам уи ахырхарҭала аус аура ҳәа азгәеиҭеит аимҳәаду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер аиҳабы Џьумбер Гәаԥиа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩымшоуп аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥшьгарала ихацыркыз аҩбатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә онлайн-конференциа аԥеиԥш мҩаԥысуеижьҭеи. Уи аинновациатә технологиақәа аҵараҿы азнеишьа ҿыц атемақәа ирызкуп. Шәахәаԥш анҵамҭа. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә онлайн-конференциа аԥеиԥш аҩбатәи амш азы актуалра зҵоу ажәахәқәа рыла иқәгылеит аҵарадырра ахырхарҭала Урыстәылатәи азанааҭдырҩцәа. Онлайн-аконференциаҿы атемақәа реиҭаҳәара анаҩс авидеонҵамҭақәа рыла ихадырҭәаауан. Татиана Долгоненко дыззааҭгылаз атемаҿы иазгәалҭеит арҵаҩы ахәыҷы илоу абаҩхатәра аарԥшреи уи ацәыргареи ашкол хәыҷ имҩақәҵареи шлылшо. Основная, конечно, это проекты. То есть, если наша с вами задача раскрывать себя, свой наивысший творческий потенциал в проектной деятельности, то как раз в идеале это было бы здорово очень в школе. Ведь мы, по сути, взрослые, вырастаем, чем занимаемся? Мы занимаемся какими-то проектами. Мы что-то придумываем, организуем и так далее. Но у нас часто нет на это навыков нужных. И вот как раз можно уже вот эти навыки прокачивать. То есть если за основу взять проектную деятельность, сейчас это уже развивается, сейчас это уже идет. Здесь просто вот ключевой момент, что было бы здорово подключить преподавателей, чтобы они с определённой позиции даже в проектах детских участвовали. Онлайн-конференциа мҩаԥысуан аплатформа Zoom аҿы, иара убас ҳтәыла аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иатәу YouTube аканал аҿы ишиашоу ицо аефир ахәаԥшразы алшара аԥҵан. Ажәахәқәа ҟазҵоз рнаҩс уи рбартә, ираҳартә аҭагылазаашьа рыман аҵарадырра аусзуҩцәа, Аԥсны ашколқәа, иара убас агәаҳәара змаз зегьы. Аиҿкааҩцәа ргәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аҵарадырра ашьҭыхраҿы, уи аиӷьтәразы аҵакы ҳаракуп. Иахьа имҩаԥысуеит аҵара министрра аҟны аҩбатәи жәларбжьаратәи аконференциа, аԥеиԥш захьӡу. Ара нас иазааҭгылоит аинновациатә технологиа аҵара система аҟны. Уи иахьатәи аԥеиԥш шахьӡугьы, аха иахьатәи аамҭазы аҵаратә процесс аҟны убри игәыцәны иҳамазароуп, аамҭа ҳацныҟәароуп. Ҳҵарадырра ԥхьаҟа иҭызго акы акәны иҟоуп абарҭ иахьатәи аҵараҟны иҟоу атехнологиақәа ҿыцқәа ҳазҿлымҳазароуп. Ҳәарада, уи макьана адкыларагьы мариаӡам, аха зегь дара роуп. Абарҭ еицырдыруа абра иқәгылоу аспикерцәа, ари еицырдыруа аспециалистцәа роуп абри аинновациатә технологиақәа рҟны. Ашкол арҵаҩцәа аурокқәа рҽырхаршәаланы, жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә онлайн-конференциа аԥеиԥш иацклаԥшуан. Ҳара ҳазхәаԥшуаз аконференциақәа даараӡа иҳахәоит ҳарҵаҩратә усураҟны, ҳара иҳарҭоит иҿыцу аметодқәа, азнеишьақәа, еиҳа еиӷьны аҵаҩцәа аус рыдаҳулартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит. Аха еиҳараӡак иаҳа еиӷьхон урҭ аконференциақәа рахь иалагаларцгьы ҳара ҳаԥсуа рҵаҩцәагьы, акыр шықәса ашкол аҟны аус зухьоу. Иацтәи актәи алекциа аҵара аминистр аиҳабы идоклад акәын, ибзиан, урокқәа змамыз зегьы абра еизаны акабинет аҿы абри аҭыԥ мазеины иҟоуп, дара ахәаԥшра аҭагылазаашьа рыман. Нас иаҳҭахыз азҵаарақәа егьи зегьы ашьҭра ҳахьымӡеит, аха нас уи раԥхьа уаналаго ауадаҩрақәа ҟалоит. Иахьатәи амш азгьы сара схаҭа сызхәаԥшырц исҭахыз абри атема даара егьсгәаԥхеит, что такое конвергентный подход в образовании. Нас ари заа ҳаԥхьеит, еилҳаргеит, аха абыржәы абраҟа ԥышәа змоу арҵаҩцәа исҳәо иақәшаҳаҭхап ҳәа сгәы иаанагоит, абраҟа уажә уеизгьы-уеизгьы зыӡбахә ҳәо ҳара ҳусураҿы иԥаҳакуа, ҳаргьы ус еиԥшуп ишымҩаԥаҳго. Уажәы иаҳҳәозар, межпредметные связи, уи иара ахаангьы иҟан. Уажәы аурыс литература руҭозар, уаҟа аҭоурых аамҭа уалацәажәароуп, аҭоурых, аԥсуа литературагьы уа иара убри аамҭазы Аԥснытәи апоетцәа ыҟазар, абас еиԥш еиҿырԥшрада уи аурыс амаҭәаргьы мҩаԥысҵоит. Аинновациатә технологиақәа аҵараҿы иҿыцу аамҭа, иҿыцу азнеишьа захьӡу аҭҵаарадырра-практикатә онлайн-конференциа хыркәшахоит хәажәкыра 25 рзы. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Краснодар Ҟәбантәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭаҿы Аԥснытәи ауниверситет акомандеи Ростовтәи аҳәынҭқарратә аекономикатә университет акомандеи еиԥылеит. Ахәмарра акыр аинтерес аҵаны имҩаԥысит. Актәи атаим аҿы ҳкоманда маҷк ирықәымҿиеит, 2:0 ҳәа ихыркәшан, аха аҩбатәи атаим аан ҳкоманда 5:3 ҳәа аиааира агеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акоманда риааира рыдиныҳәалеит Ҟәбантәи аҳәынҭқарратә университет аректор Михаил Астапов. Иазгәаҭатәуп, раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи акоманда шалахәу Краснодар имҩаԥысуа астудентцәа рыбжьара ашьапылампыл азы аицлабра. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, хәажәкыра 25 рзы ақәа леиуеит ашьхарахь асы, уахынла 1-6, ҽынла 3-8 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.